Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Peue beutôi, Abiya, politik bak tanyoe ata ikeubah lé Sanok ho uroe nyoe? Ladôm nyoe, ladôm kon. Sabab na ureuëng peugah peureuté teungku-teungku, bahwa na ureuëng peugah peureuté teungku-teungku hanjeuet, peureuté teungku-teungku hanjeuet politik. Oh, na. Na ureuëng peugah teungku hanjeuet meupolitik. Pakon? Karena politik nyoe ata ikeubah lé Sanok ho uroe nyoe. Nyang peugét politik, po politik lam donya nyoe Sanok ho uroe nyoe. Sanok ho uroe nyoe nyan kafé Beulanda, tukang peungeut ureuëng Aceh. Berarti awak meupolitik, meupolitik lawét nyoe, ureuëng beuet bak Sanok ho uroe nyoe mandum. Nyan dak teuh lé awak nyoe. Ipeugah lé Sanok ho uroe nyoe, teungku hanjeuet politik, nyang jeuet politik tho, Sanok ho uroe nyoe. Aneh. Nyoe pertanyaan, ilôn kujaweueb pertanyaan. Artinya, nyang tham han di meupolitik teungku jameun Sanok ho uroe nyoe. Pakon, meunyoe Sanok ho uroe nyoe ipeuizin dilibatkan teungku-teungku nyang na di Aceh, ulama-ulama di Aceh, geuterjun langsung untuk bergerak menangani permasalahan politik di Aceh, teuntée saja Sanok ho uroe nyoe han thé direuleuh nanggroe Aceh. Nyang tukang tham teungku bék meupolitik, Sanok ho uroe nyoe. Karena teungku hana lé meupolitik meuleupah treb, nyoe keu lagée nyoe jeuet nanggroe nyoe. Mamé geumeupolitik teungku ék göt. Idih ata ka brat that phak teungku han göt tapeubah sigoe. Lagée ureuëng ka patah paté, ipupok lé ureuëng, ureuëng mupok kon buet honda, ipicét lé moto giléng, ék puléh ngon tawoe sigoe. Ureuëng patah bicah gara-gara ijilho lé moto giléng. Nyan han puléh ngon tacru teungku. Salah-salah, payah tagantoe pha ngon taméh rumoh Aceh. Trép proses. Tapi meunyoe tameutem-tem bacut-bacut, tapeugöt tujuan untuk göt, leubeh-leubeh tanyoe di Aceh, bék gadôh tameupeusalah-peusalah, bék yo tanyoe keu talu geutanyoe watée ka trok gob, sama-sama tameupeugot-peugot, insya Allah adak bacut kadang item göt. Nyang peunteng ka lheueh taji peugöt, göt ngon hana göt nyan urusan Allah.